pernafasan, dan respons tubuh. Burung unta berdiri tegak di bawah cahaya savana yang hangat. Lehernya yang panjang membuatnya mampu mengamati sekitar tanpa harus bergerak banyak. Matanya yang besar menangkap perubahan sekecil apapun di kejauhan, memberi waktu untuk bersiap. Di alam terbuka seperti ini, kewaspadaan adalah kunci utama untuk bertahan hidup. Langkah burung unta terlihat tenang, namun tubuhnya selalu siap bergerak lebih cepat. Lehernya merendah, matanya tetap fokus membaca keadaan sekitar. Di savana yang terbuka, berjalan perlahan bukan berarti lengah, melainkan strategi. Setiap gerakan adalah keseimbangan antara ketenangan dan kesiapan untuk berlari kapan saja. Langkah burung unta membelah debu savana yang hangat. Kakinya yang panjang bergerak efisien, menjaga ritme di tanah terbuka. Di balik gerakan tenang itu, tersimpan kekuatan dan kesiapan untuk berlari cepat kapanpun dibutuhkan. Burung unta melangkah ringan di tanah kering savana. Tubuhnya tampak sederhana, namun setiap bagian dirancang untuk bergerak cepat. Kaki yang kuat dan leher yang seimbang membuatnya selalu siap menghadapi perubahan sekitar. Kalau kamu suka cerita alam dan fakta unik seperti ini, jangan lupa follow @clayfaunalab